Tini Khowai Hangkor, Tulasikor RD block bai khopjak Tokchaya Para tei Kolabagan Ekolobyo Rwngnokhlao hasteni Tiprasa Hamkrai Montri, Bolong Bedekni Montri, Borom Gwnang Mebar Kumar Jamatia ni saktharmung bai Tiprasa kwrwi nukhungni lukusongno kisa chubachuni panda khlaikha. Pandao bebagwi khorok sara lukusongno mairum mui kwthwngrok bakjakha, hati som mosorok bakjakha. Phadi, chwng mangpilirok kisa nailaiano. Piyaj tong to, piyaj. Berma kwthama liya to. Joy. Atok na. Atok nile balo. Upor no mask kri roi. Ang kisa chubamani ta. De. Ang bag so do. Bag so tang. Phai tongo sir, tongadi, bara hwnkhe tongadi, tarik de. Borok phai tongo. Ang ribai jak masa, oborong de rijak no, tong masa borok. Manjak no. Jak tongo, borok phai tongo. Kaisa chikonsa chini chwng kaisa chubakha. Chwng saimano chini oro Tokchoya onchol, chini Tulasikor under o kwlaio. Oroni borok rok belai kheno obab obijog tongo, ang khnakha. Aboni bagwi teibo chwng saimano chini o somoio belai jora hamya, chini corona virus wngwi tongo. Chini Tripura rajyo bahaino barima simi barwi tongo, belai kirima singsa. Abo bagwi kam kaj rok manthokya. Abono uansugwi tini ang kichisa yapharkha, chini prai 100 family. Ah jaga chwng mairung rikha, thok rikha, tei dal, piyaj, tei alu, tei obo hai khe chwng soyabin, obo hai khe chwng kisa bakkha, tei mask rok kisa bakkha. Obono chini kaisa awareness program. Tei ang bono sai rohorkha je o jorao jottono sap sutra khe tongna wngthung. Chini chwrairok besibak chini yakrok kaham khe sapan bai, aborok chwng bono sakha. Abo chwng kirimani obono, tabuk omo second strain chwng tongo, strain wngwi tongo. Teibo rugi serious chwng khnao. Abo wngwi chwng wngya khon sana swkang, chwng prevention is better than cure. Chwng borokno ma sanai, borok tongmung chamung jate poriskar porichonno khe tongna bagwi, tei social distance narwgwi tongna bagwi chwng bono sakha. Ang kha tongo omo tini first step. Chwng thinango bo teibo khainai. Ang already order rijak, mairung rok ang oro sajak, teibo chwng mairung rok mankha hwnkhe chwng teibo baknai. O bagwi ang jottono no ma sao obono, o jora jottono chwng thansa khe ma tonglainai, hamjak ma tonglainai, je kwrwi rokno chwng ma chubanai, o bai khe chwng samung kaham khaikha hwnkhe ang kha kao jonogon chwngno hamjaknai. Boni bagwi chini samung obo chikonsa tini chwng cheng rikha. Bwskang salo teibo chwng samung khlainai, je chwng mansak o wansugwino tini chwng oro Tulasikok area go, oro chini Tokchaya onchol, chini party IPFT hoite chwng kisa manwi rok chwngno buino bakha. Hambai.